Mester bisa, mi no sa kico e ta referi na dje, pasobra, pa ta honesto, mi no a wak señor Dowers ni wak den tur e documentacionnan adicional riba e topico aki. Entre otro, mi ta corda e tempo ey den Parlamento, den e Comision di Husticia, nos a reuni mas di ocho biaha, entre otro riba e topico aki. Señor Dowers no a bin na ningun di e reunionnan ey. Awe, kinan bo por wak e mapnan, nos a pone mas di 30 documento na disponibilidad di Parlamento, Dowers no a lesa un. Dus mi no ta comprende kico Dowers ta referi na dje, pa ta honesto. Mi kier reacciona riba algo otro tambe cu mi a scucha bisa den prensa, cu e cifranan di criminalidad loke nos a presenta ta manipula. Y mi ta esey hopi lamentable, pasobra na final di dia bo no ta ataca ami como mandatario, pasobra e cifranan aki mi a ricibi di cuerpo policial. Cu bo ta atacando un organisacion y bo ta purba di atacha e credibilidad di e organisacion. Pasobra no ta minister di, minister a presenta e cifranan di cuerpo policial. Dus mi no ta comprende señor Dowers. El a stop e cameranan, el a stop, sorry, e helicopter na 2004, el a destrui tur e radarnan, e camera project cu e ta encarga cu a ta un fracaso total, nos tur ta corda con esey a bay. Cu mi no ta comprende kico ta señor Dowers su dolor, pero e mester ta descontento cu awor aki e ta ripara cu helicopter ta back, radar nan ta funciona manera debe ser, camera nan ta wordo poni rond di Aruba y criminalidad ta bahando. Dus mi ta kere señor Dowers tin un dolor bieu y p'esey e ta haci cierto remarke na de prensa.